Медицина ӗҫченӗ, водитель, слесарь, журналист. Кунта пуҫтарнисем кашниех тав сӑмахне тивӗҫ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫулсерен Республика кунӗ умӗн тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшакан чи пултаруллӑ та хастар ҫынсене правительство ҫуртӗнче чыслаҫҫӗ. Сумлӑ наградӑна кӑҫал 40 ытла ҫын илме тивӗҫ пулнӑ. Пирӗн ҫитӗнӳсем пӗтӗмпех пӗрлехи ӗҫре туптанаҫҫӗ, вӗсенче кашнин тӳпи пур. Сире пурне те тӑван ҫӗре юратнӑшӑн, тӳрӗ кӑмӑлпа чуна парса унӑн ырлӑхӗшӗн ӗҫленӗшӗн чунтан тав тӑватӑп. Шӑпах ҫак тав сӑмахӗсенчен пуҫларӗ тӗлпулӑва республика Пуҫлӑхӗ. Паян 45 ҫынран вунпиллӗккӗшӗ Раҫҫей Федерацийӗн патшалӑх наградине илме тивӗҫ пулчӗ. Вӗсенчен пӗри Пӗтӗм Раҫҫейри вӑрҫӑ инваличӗсем общество организацийӗн Чӑваш Республикинчи уйрӑмӗн ертӳҫи Геннадий Матвеев пулчӗ. Мана ӗнтӗ халь медаль ордена «За заслуги перед Отечеством» первой степени те пӗр. Эпир халь куна иккӗмӗш кун илетӗп, тӑххӑрмӗш ҫулта Дмитрий Анатольевич Медведев иккӗмӗш степеньне парса халь паян вот илетӗп Владимир Владимирович Путинран. Паллӑ ӗнтӗ халь кунта савӑнӑҫ мӗншӗн? Республикӑра пирӗн общественнӑй объединенисене питӗ пулӑшса пыраҫҫӗ, социальное партнерство тепӗр. Ҫав хушӑрах пирӗн общественниксен ӗҫлеме ҫӑмӑл проектсене, хамӑр проектсене, уставла тӗрлӗ проектсене тума май пур. Тав сӑмаххи каласшӑн, пире ӑнланнӑшӑн, пире пулӑшнӑшӑн, пирӗн ӗҫлемелле малалла. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн ертӳҫи Елена Николаева илме тивӗҫ пулчӗ. Ун шучӗпе, ку унӑн ӗҫне ҫеҫ мар, пӗтӗм коллектив тӑрӑшулӑхне хаклани. Театрта пӗччен нимӗн те тӑваймӑн тет вӑл. Ку пысӑк хак пани мана вӑл питӗ, конечно, паянхи куна питӗ савӑнтарать. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑ пилӗк-ултӑ ҫулта эпир питӗ нумай турӑмӑр, питӗ нумай проектсем ҫыртӑмӑр, питӗ нумай тухса ҫӳрерӗмӗр. Пирӗн театр, вӑл ҫамрӑксен театрӗ, Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ ытларах ведь тухса ҫӳрет. 360 спектакльтен 170 спектакльне эпир районсенче, регионсенче кӑтартатпӑр. Тата ҫак чыс, ҫак паха парне вӑл тата нумай ӗҫлемеллине пӗлтерет. Патшалӑх наградине илнисенчен кашниех ҫак хисеп малашне те хӑйсен ӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласса, республика, ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхӗшӗн ӗҫлессе пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.